Mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu angka damang pinompar ni ompunta Guru Tengkel Bulan di anak dohot di boru. Jumolo ahu marsantabi di tongatongamuna, di angka damang dohot dainang, songon i angka paribanku. Toho tutu, songon didok ni angka damang i nangkin, borumuna on naung hutamitami, hutarroni na borumuna. Mulai taon 97 sahat tu sadari on. Songon pandokmuna i do amang inang. Tu godang do di angka sibolusan nami na godang lobi, di angka pangkuri mardapothon hami na mangihuthon na boru on, tarlumobi angka anak. Ndang loja hami amang. Ai ndang na mambahen na so tingkos na borumuna on di hami. Tarlumobi ma di hamu pinompar ni amanta ompung, di anak dohot di boru. On pe amang dohot hamu dainang saluhutna. Ala naposo dope ahu, naposo dope hami na dongan-dongan sonai, songon helamuna dohot borumuna. Ndang pola godang huboto hami hata. 3 taon ma tutu. Songon na borumuna na hutamitami, songon ahu, songon sian napuranna na mangungkit, i ma sibuk-sibuk ni na borumuna, na boru, na tinjau na sumurung. Mangido ahu tu hamu saluhutna pinompar ni amanta ompung, ompung Guru Tengkel Bulan, di anak dohot di boru. Molo toho do hamu tutu mangkaholongi na borunta on, mangido ma ahu tu hamuna, asa ra mandok ma nian hita nian di bulan na borunta, na boru, na boru na tinjau. Sali mandok ma nian hita nian, Pulo Malau. Huhira sada, dua, tolu, ra mandok ma hita. Pulo Malau. Gonari. Pulo Malau. Pulo Malau. Jadi tarlumobi ma di angka damang dison, songon di Yayasan Parik Sabungan, ndang diraut-raut na boru, dainang. Hami songon borumuna, songon pamitean ni na boru, na borumuna, na boru na tinjau. Nunga pala godang do hahurangan nami songon manutur-nuturi na borumuna, tarlumobi ma ahu sandiri. Dison ahu amang dohot dainang dison saluhutna, marsomba tu hamu. Molo tung hurang pe pangalamonku na manutur-nuturi parroha ni na borumuna, na borumuna on, marbinoto do hamu tangkas. Na ingkon ajaranmuna do hami, na ajaran do hami nang inang amang. Jadi saluhutna i, di pendukungmuna songon Yayasan Parik Sabungan, na olo hamuna mangihuthon boru ni na boru, na boru na tinjau. Nunga pala godang situtu do mandok mauliate hami, jala marsomba hami, di na hurang lobi pe hami saleleng on, songon mandokkon hamu di hulahula nami, na boru on ne. Marsantabi ahu tu hamuna saluhutna i, na sapuha hamu, sapuha hamu inang. Di tingki on ndang ro bilungku be di parmulak ni sip-sip ni na boru on. Alai anggo na saleleng on, na 3 taon on, nga tung na buri hami. I na mangungkit sip-sip ni na boru on. Alai marhitehon ulaon sadari on, marlas ni roha nama hami, tarlumobi ahu. Tarida do hape na iungkit ni na boru on. Na tingkos do hape na boru na pinatangkon. I do na rohangku. Ulaon saleleng on, ipaoto-oto do hami, tarlumobi songon diriku. Na oto do hami on nais na rohangku ma. Na mangungkit do songon ho hami on nais na rohangku ma, amang inang. Ndang adong sibahen nami. Tong do hami margugujur bari. Idukung ma muse do angka damang on, tarlumobi songon Yayasan Parik Sabungan on. Jadi on pe, di hamu saluhutna pinompar ni amanta ompung, di anak dohot di boru, di na etek na magodang. Mulai mandok, molo tung adong pe na marlobi hurang hami songon borumuna, tarlumobi songon ahu helamuna, ala na poso do ahu, marsomba ahu di sampulu, marsomba sampulu. Asa dohot hamu ma saluhutna i sian pasurangna. On pe amang na malo, jongjong hami songon nuaeng songon pinarboru ni da ompung. Molo tung pe adong hami songon na mewakili sian pinarboru ni da ompung saluhutna. Mangido hami tu hamu na malo, asa baen ma gondang nami, na las tortor nami, asa disomba hami tu hamu na saluhutna. Mauliate. Molo tung pe so tusi angka damang saluhutna, ndang marimbar dia angka hulahula. Sian siangkangan sahat sian ampunan, nga tor maribur na parida da ompung on. Jadi molo tung pe so ro ahu tu jolomuna tangkas maniup, santabi sahamosan muna i amang, nga sahat ma saluhutna i. Mauliate.